Zumtu dawtmi hawikom nu le pa vialte hna, tucaan ni zongah Pathian bia in thazaang la ṭhan ning in caanṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat siseh law hi ka hmun i a rak kan hrawmmi fanu fapa nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hi ka hmun hin nan kut Bawi Khrih min in ka van in tlaih hna. Thluachuahnak bia kan van ham ṭhan. Kan i lawm taktak a si. Tuchun caan hna zongah hin minung tampi cu rian a ṭuanmi zong an um. A cheu cu inn ah um i innchungkhur khar ah fale he caan a hmangmi zong kan um. Hi bantuk lio caan hna zongah atu bantukin Pathian bia in thazaang la ṭhan dingin caan kan rak pekmi hna le atu bantukin Pathian bia in kan i hnemh le thazaang kan i pekmi hna hi a sunglawi tuk, a sunglawi tuk hringhran. Bawipa ca i caan kan pek a si. Bawipa ca i kan pekmi vialte hi zeitik hmanh ah a lak in a kir bal lo. Cathiang ah an kan cawnpiakmi cu ka bia ka thlah tikah hin zeitik hmanh ah a lawng in a kir bal lo tiah a ti. Cucaah cun tuchun caan ah caan kan pekmi vialte hi a ngaingai te ti si ahcun Bawipa ca i caan kan pekmi vialte hi a lakka a siter bal lo tiah Baibal thiang ah an kan cawnpiak bantukin hika hmun ah Pathian bia kan nih lak i vorh a si tikah hin kan nunnak i a van kir ṭhan tikah cun ṭhawnnak hmual le thil ti khawhnak hmual he sunglawi taktak le lianngan taktak in a kir ko lai. Theipar tampi a chuakmi nun ah Bawipa nih thlawn kan chuah hrimhrim lo ko lai timi kha zumhnak ka ngei ko. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Tuchun ni cu tumkau ni a thaizing a nikhatnak ni khatlei ahcun nikhat ni tuchun cu nikhat ni si. A cheu hmun lam ahcun atu hi nan zan a si cang i a cheu hmun lam ahcun atu hi a thawh zong nan tho rih hna lo. A cheu ahcun zingka nan arkhuang a si. Cheu ahcun atu hi nan zanlei ih nan van i timh cuahmah lio zong a si lai tiin ka ruat i sihmanhsehlaw kan umnak hmun cio ah nikhat ni cu kan hmang hna tinak a si cu ti. Nikhat ni cu a hmang cang a hmang cuahmah mi kan um, an van hmang rih lai mi zong kan um i tuchun nikhat ni ah hin Pathian bia i ruah ṭi hna usih tiah ka duhmi cu Maka thawngṭha dal 11nak caang 12nak zawn kha a van si lai. I hika zawn ah hin Jesuh nih theipi kung chiat a serh tinak zawn kha kan hmuh i Baibal hika ka van in sawm ṭhan ko hna. Baibal van i lak ṭhan hna rih usih law Baibal hmunkhat ah kan kau ṭi hna lai i Pathian bia kan rel ṭi hna lai tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. Baibal kha van i lak rih hna usih. A si khawh a si ahcun inn i a ummi hna nan si le bang ahcun atu bantuk lio caan te hna hin innchung te rak ṭhu i Baibal te he kan inn khan cio ah Pathian bia i hrawm hi cu a sunglawi khun. Zeicah ti si ahcun atu bantuk tein sunglawi tein caan kan van pek i Pathian bia kan ngaih i Bawipa bia kan i hrawm ah hin kan nunnak ah pawngkam hnahnawhnak zeihmanh a um ti lo i Pathian bia zei kan ti la kan lak dan kan ei dan zong khi a van i phundang ngaingai i kan nunnak ah khin Bawipa bia vorh a si tikah hin hmual a ngei khun ko timi kha hika hin keimah zong nih ka nunnak ah ka rak teh ve caah khan a si khawh lo bang ahcun Bible te he dai tein nanmah inn khan te ah maw rak ṭhu ve u law thawngṭha i hrawm ṭi ko hna usih ti kha hika hmun in ka van in sawm duhmi hna si. Cathiang hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Maka thawngṭha 11nak zawn in kan van rel lai. A thai thawngṭha dal 11 caang 12nak in mu. A thaizing Bethany khua in a rak kir pa khan Jesuh cu a rawl a ṭam. Lamhlat nawn khin a hna a ṭha ngaimi theipi kung pakhat a hei hmu i a tlai a um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah a hnahpi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu na thei ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh tiah a ti. Cucu a zultu hna nih khan an theih. 15nak zawn kan van peh lai. Jesuh cu biakinn ah a kal. Jerusalem, Jerusalem kha a va phak tikah Jesuh cu biakinn ah khan a va kal i biakinn chung i chaw a dawrmi le chaw a cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl, cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdenh kha a leh dih hna i biakinn tual kha thilri i cawkpinak ah hmang ti hlah u. tiah a thlauh hna. 17nak zawn. Cun mipi kha a cawnpiak hna i Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu miphun vialte hna thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir khua ah nan can nan ser cang tiah a ti hna. Pakulnak zawn te kha ka van peh ṭhan lai. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha an hei zoh. A rak thi i a hram tiangin a car dih. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A tlang van i tar in i ruahṭi hna usih ti ka duhmi cu thei ṭha a tlaimi thingkung, thei ṭha a tlaimi thingkung timi kha i chirhchan in kan i ruah hna la. Hika Bible i chirhchan in kan i ruah hna la tiah hika hmun hin ka van in sawm hna. I atu nai i Bible ca ka van relmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih atu ah ka van chim na cha khan Palm, Palm Sunday tumkau ni a thaizing ni a nikhatnak ni a cawlcangh da a cawlcangh ning kha hika cathiang nih a van ṭial a van ṭialnak zawn te kha ka van relmi a si. Cucaah cun tuchun caan zongah hi Bible ca te ka van i thimnak khun cu zeidah a si ti si ahcun atu bantukin tumkau ni a thaizing kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hlan lio a luancia kum thong hnih lio hrawnghrang ah a rak cangmi atu bantuk ni le caan camtuak atu bantuk nikhat ni camtuak ahhin kan Bawipa Jesuh Khrih Bethany khua le Jerusalem ah zeidah a tuah timi he hoih in thazaang lak ding in a hlei in atu ah hin ka van i timhtuah khunmi a si. I nizan ah Judah pawl nih nithla an relnak kong kha hika hmun hin thazaang ka rak in pek cang hna i zeitindah Judah pawl nih nithla an rel timi kha i cucu cu atu ah a thar in van nolh ṭhan ka duh ko. Zeitindah nikhat, nihnih, nithum ti an rel ti si ahcun annih caah cun nizan kha tumkau ni Palm Sunday a si i tumkau ni kha zanlei ni a van tlak bak khan annih caah cun nikhat ni kha van i thok cang. Nikhat ni kha ai thok cang i atu nikhat ni atu ah nanmah cio zong nikhat ni a si lai i atu nikhat ni ni a tlak tiang khi annih caah nikhat ni a si. I tuchun ni a van tlak bak khin annih caah cun nihnih ni an van rel cang lai i thaizing nihnih ni ni a tlak tiang khan nihnih ni ti a si. Amah tu cu nang le kei nih atu lio ah kan caan rel dan cu zahan zan nazi 12 tiang kha zarhpini tiah kan auh i nazi 12 a van tlin bak in atu hi nikhat ni kan van luh a si i tu zan 12 tiang kha nikhat ni zan tin kan auhmi a si. Le cucaah cun atu ah hika Bible cathiang ka van rel bantukin nikhat ni kan Bawipa Jesuh Khrih a cawlcangh dan i kha lio chan ah a cawlcanghnak in zeidah tuchun ni ah zumtu nu le pa u le nau kan zate kan nunnak ah zeidah an kan cawnpiak duhmi a si timi te kha hika hmun hin thuk nawn in kan i ruah hna la tiah ka van in sawm hna. I zarhkhat chung a van cawlcanghnak te kha thawhṭhan ni tiang a cawlcanghnak kha headline bantuk pungsan in zeidah a tuah timi te tu kha hika hin tawi tein van chim ka van in ka van in chim ta hna lai van in chim ta hna ka duh ko. Atu nikhat ni atu bantuk camtuak nikhat ni ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih atu ah Bible kan van rel bantuk khan Jesuh Khrih nih theipi kung kha chiat a serh i ma cu khawh cun Jerusalem ah a kal i biakinn a thenhnak kha kan hmuh. I khuaruahhar ngai a simi cu tumkau ni in nithum ni tiang maw nithum ni tiang makhi khi nithum ni nilin ni tiang nilin ni tiang kha nilin ni chun hlan tiang hei ti ko usih. Jesuh Khrih hi Bethany khua a um peng. Bethany khua a riak. Jerusalem ah riak lo. Jerusalem in Bethany hi ai neih te i Jerusalem ah a riak lo. Bethany ah a kir, zingka a ra ṭhan, Bethany ah a kir, zingka a ra ṭhan i a riak ti a si. Macun kan Bawipa Jesuh Khrih van i a kai lai ah a zultu hna cu a kut a a kut a za a kut a kut a za i thluachuahnak a pek hna i anmah hmuh hmaan te ah van ah a kai i a zultu pawl hna thluachuah a peknak hna zong kha Bethany khua a si i van a kainak zong kha Bethany a khua a si ti kha kan hmuh. Le cucaah cun Jesuh Khrih nunnak ah hin Bethany khua i a ṭhut dirnak lengmang le a cawlcanghnak tete kan van zoh ah hin zei kan ti la phundang tein Bethany khua hi sullam a ngei ko timi te hi zumhnak mit in kan zoh a si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Zeidah Bawipa nih an kan cawnpiak timi kha tuchun tu cu Bethany khua in Bawipa nih zei bantuk zumhnak mit in kan zoh tikah thlarau lei in zeidah an kan cawnpiak timi tu kha cu chim kha kan i timh lo caah khan maw nangmah zong a rem a caan na ngeih a si si ahcun thuk deuh in study zong rak tuah ve te law. Bethany khua hin phundang tein kan Bawipa Jesuh Khrih a cawlcanghnak tete ma cu khawh cun atu ka van chim na cha khan a thih lai zarh vailam i tah lai zarh si ah ma cu khawh cun a thawh ṭhan i van i a kainak hmun zong khan a hman ṭhiamṭhiam. Lazaruh a thi a thawh ṭhannak hei ti bantuk kha tete kha phun khi phun tampi kan hmuh i thlarau mit in zumhnak lei ah zumtu hna kar kan hlannak ah thazaang ṭhawng ngai a kan petu thil pakhat hika hmun hin Bawipa nih an kan cawnpiak mi te zong a si ve. I cuticun an i khatnak ah cun tu zarhkhat chung a van cawlcanghnak cu ka van chim lai i an i khatnak ah cun theipi kung kha chiat a sarh i biakinn kha Jerusalem biakinn temple kha a thenh timi kha kan hmuh. Ma cun an i hnihnak ah khi a zapi te khan cun a cangmi kha ka van chim lai lo i a headline deuh khan ka chim la tiah ka ti cang caah headline deuh tun ka chim lai i a biapi deuh ko, theih kan herh deuh ko tiah ka timi tu kha an in hnihnak ah cun Judah Iskariot nih Jesuh Khrih cu tlangbawi hna sinah tangka ngun tangka 30 in tangka phar 30 in a zuarnak kha hika hin a leirawinak kha kan hmuh i nithum ni hi silent day ti zong in an auh. Zumtu hna nih maw tampi vawlei cung ah zumtu hna tampi nih silent day zei ruangah ti si si ahcun khi ni khi kan Bawipa Jesuh Khrih a cawlcanghnak zeihmanh record ai tuah lo along i an zumhmi cu khi ni khi Bethany ah ai din le si ṭheo men lai tiah an ruah. I nilini nak kha nilini nak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha khuapi chungah Jerusalem khua chungah va kal u law Bawipa zanriah kha va tim tuah u, cungdot khaan ah khan a tinak hna a si i nilini nak nilini i a cangmi thil hi a tam ngai i Bawipa zanriah zong an tim tuah, a zultu hna ke zong kha a ṭawlpiak hna. Gethsemane dum zong ah khan a in laimi harnak thihnak kha Jesuh Khrih nih Gethsemane dum chungah thla a cammi, ka pa a si khawh cun hi hra hi ka thla ka ṭhial piak ko tiah thla a cam i a nun si vangh tuk i a nun nih a tuar khawh lo tukah a thlan zong hi thi i a chuahnak kha hika zawn hin kan hmuh. Ma cu lawng silo, Gethsemane dum hrimhrim ah leirawitu Judah Iskariot nih khan tlangbawi an ralkap pawl kha a van ratpi hna i Rom ralkap pawl tin khaka hmun ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih kha an tlaih kha si. I ningani ah kan hmuhmi cu vailam an tahnak kha kan hmuh. Macun niruk ni cu zeidah a cang ti si ahcun Jesuh Khrih nih a rak chim chungmi kha nithum ah ka tho ṭhan la ti a timi kha a zultu hna nih a ruak hna an fir lai a si ko lai tiin tlangbawi pawl nih thinphang in a thlan hi fek tein hrenh conghnak nawl le zohnak kan rak kan rak kan onh ko u ti an ti i ma cuticun ralkap nih an congh ding in le a thlan kha fek tein an kharnak kha mah kha niruk ni ah khan kan hmuh i ni zarhpini tu cu tu ah nangmah le keimah nih ni thiang nin kan hmanmi zarhpini kan hmanmi thawhṭhan ni kha a si timi te kha atu zarh khat chung kan Bawipa Jesuh Khrih a van cawlcanghnak te kha a headline deuh in a tlangpi deuh in hika hin van in hrawmh hna ka duh. Nizan ah kan chim cang bantukin minung tampi nih atu zarh hi Passion Week tiah an ti i Jesuh Khrih a temtuarnak, a intuarnak zarh tiah an ti caah rawl thaw, ei thaw, din thaw zeihmanh tuah loin nun i hrem in Bawipa ka nunnak ah hin nang sunparnak lang lang ve ko. Nangmah lawnglawng ka nunnak hin kan duh bik, kan dawt kan dawt bik, nang cu ka bawi na si. Ka nunnak ah hin nangmah na duh ning in ka hruai law ka innchungkhur khar ah nangmah duhnak hi tuah in um ko seh ti an ti i rawl ul in pum i hrem in Pathian sinah thla an cam i Jesuh Khrih kha an nunnak ah an caan hmang in sunparnak an pek zarh ah hin minung tampi nih an hman i zumtu cheu nih cun Holy Week thiang thiangmi zarh ti zong an ti ca thianghlim tein nun i thianhhlimh din atu ka chimmi kha rawl ul loin thianghlim tein kan thinlung kan ruahnak kan nun zeitluk in dah Pathian bia in kan i thenhhlimh hna tiin thlacamnak le Bible relnak le thawngṭha tu bantukin thazaang i peknak in caan an hman lio te kha si ti kha hika hmun hin a thar in van langhter ṭhan ka duhmi a si. Cathiang kan relmi chungah van lut i siuh law kan Bawipa Jesuh Khrih cu atu bantukin tumkau ni thaizing ah khan Jerusalem lei ah kal in a zultu hna he Jerusalem lei hoih in an kal ti kha kan theih. I zingka te ah an kal le a si ṭheo lai tiah an ti. Zingka te an kal ṭheo an kal le a si ṭheo lai kan Bawipa Jesuh Khrih a rawl a ṭam hi tiah a ti. Le hika Cathiang nih a timi cu Bethany khua cun Jerusalem le cun an kal i a rawl cu a ṭam ti si. A rawl a ṭam i a rawl ṭam ngaingai i lamhla nawn khin an hnah a ṭha ngaingaimi theipi kung pakhat kha a hei hmuh i a tlai um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah an hnahpi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu na thei ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh tiah a ti. Cucu a zultu hna nih khan an theih ti si. A rawl a ṭam caah theipi kung a hnah ṭha ngaingaimi a kung ṭha ngaingaimi kha a hmuh i thei a thei zeital a um hnga maw tiah a va kal i a va zoh tikah cun a thei zeihmanh a um ti lo. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih chiat a serhnak kha zeitik hmanh ah hin nangmah cu na thei ahohmanh in ei ti hna hlah seh tiah a tinak te kha kan hmuh. I cu dih khawh cun zeihleh si Jerusalem ah a kal i Jerusalem ah biakinn ah Solomon temple ah mipi hna Israel mipi hna nih chawleh chawhrawlnak ah an hmannak tangka thlennak an hmannak thil zuarnak an hmannak an thurhhnawmhmi kha a hmuh caah a thinhang tuk i a ṭhawl viar hna i cuticun a voi hnihnak temple a thianh a si. I a ṭhawl dih hna i cuticun cu hmun ah cun Pathian bia a cawnpiak hna ti si. I ma cuticun Bethany khua khan an kir ṭhan. A thaizing zingka ah khan Jerusalem lei ah cun cun Jerusalem lei ah cun kal cu an kal pah an i timi a zultu hna cun an kal i atu chun bantuk i chiat a rak serhmi thingkung kha nihnih ni i bantukin thaizing bantuk dingin Jerusalem lei an hei kal tikah cun Peter nih khan an hei zoh, a zultu pawl nih an hei zoh tikah cun cu theipi kung cu a car dih cikcek. A kung lawng car lo, a hram tiang a car dih cikcek ti kha kan hmuh. I an khuaruah har ngai cu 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 ṭha tein an i cinken e ti zong kha Cathiang nih an kan cawnpiakmi ah kan hmuh. I hika hin theipi kung hi tlawmpal te theipi kung a sining te kha tlawmpal te hika hin ka van in chim ta hna lai i thazaang ka van in pe ta hna lai i theipi kung hi kanmah Lailei kan neihmi theipi bantuk khi a si lo. Lailei theipi bantuk khi a si lo. Ai dang, ai dang. Asina belte a kung a tlai dan zong khi Lailei theipi khi a zun hri deuh ah khan an tlai. I a zun hri deuh ah khan an tlai. I Google Google image ah khin va zoh hmanh law fit tree ti na na tuah a si si ahcun and fruit ti na na tuah a si si ahcun zeitluk in dah theipi kung Israel i an theipi kung a ngan le zeitluk in tlah a ngiang pawl an sau le a hnah a si a thei a si timi kha na hmuh la. Ai lo dengmang, a chung muru a um dan ca ai lo dengmang na tein ai lo deuh lo. Lai lei kan theipi hi bantuk he kin cun ai lo deuh lo i kan nih Denmark ram hna hin cun cu Israel thei atu i a chimmi theipi cu mu a man a fak ngaingai, kan ei kho tuk lem lo. Arab lei pawl nih hin mah theipi hi tampi an nih zong ah khan a um ve i an zuar ngai, a ei zong an an ei ngai. Date hei ti pawl, theipi hei ti pawl hi ngandamnak ca a ṭha ngai caah khin a man zong hi a fak i an car an car an car i an zuar i a hring tu kha a man a fak i a car deuh pawl tu hi cu tu bantukin kanmah lei Arab pawl kan khi an dawr ah khin va kal i va cawk khawh a si. A thaw zong a thaw ngaingai te i ma cucu theipi ma cucu a si i mah theipi hi Israel ram ah cun khi hmunkip ah a ummi a si. Hmunkip ah a ummi a si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih theipi kung he pehtlai in tahchunhnak a lak i a cawnpiakmi hna, nun a cawnpiakmi hna hi Israel mi caah cun tampi chiat a serh tikah hin tampi zeitik hmanh na na theitlai ti hlah seh, ahohmanh nih in ei hna hlah seh tiah chiat a serh tikah hin kha lio contact hoih in anmah Israel mi hna zultu hna contact hoih in pup ti an i fianmi cu zeithlah si ti si ahcun Israel miphun tahchunh in chiatserhnak bia a chimnak kha a si timi kha fiang tein fiang tuk in an i fiang kho timi te kha ka han ka van langhter mu. I theipi he theipi kong hi Bible ah hin atu le atu kan hmuh lengmang. Bible hin atu le atu kan hmuh lengmang i Bible chungah hin hi theipi kung theipi he pehtlai in voi 60 leng voi 60 leng tahchunhnak theipi he pehtlai in kan rel khawhmi a si. A Bible cacang pawl kha cu tampi hika hmun hin kan pe kho hna lai lo caah ka ngaithiam u law. Tlawmpal te hika van chim ka duhmi cu a kung hi theipi kung hi a kung a san hi a kung hi a san hi pe 20 in pe 30 tiang khi a sang kho. Pe 20 in pe sum pe pe 30 tiang khi a sang kho. Cu tluk cun a kung hi a sang. I lai lei theipi kung bantukin a zun hri zong hi a hram khin khi ti khin an tla thluahmah. I a nge hi a sau a nge hi zeitluk in dah a va sau khawh ve ti si si ahcun zeitluk in dah a kauh mu nge kha an chuak cio i a nge hi pe 20 le pe nga in pe 30 tiang a nge hi a va sau kho. I van tuak ko hmanh u law pe 20 in pe 30 tiang a sang i a nge zong pe 20 le pe nga in pe 30 tiang a va sau khomi kung thingkung cu zeitluk khin dak a va ngan. I cu chinchap i a hnah hnah a hei ṭhat tuk ning cu khuaruahhar khi a si a si mu i khakha atu ka chim na cha cun hika hin cun ka van in piah kho hna lai lo i nanmah ten Google ah khan vai zoh te hmanh u law zeitluk in dah theipi kung a ngan le zeitluk in dah a kauh le zeitluk in dah a hnah a ṭhat kha kha ka khan na hmuh ko lai. I a tlai hi kum khat ah hin voi thum a tlai ti si mah theipi kung hi. Kum khat ah hin voi thum a tlai i kum khat ah voi thum a tlai i cu a tlai tik cu June le September le December ah hin a thei kha an lak caan a si. A thei an lak caan maw? A hmin a hmin an lak caan a si ti kha a si. I zeitin thla a tlai ti kha ka van chim ta lai. Zeicah ti siah zei thla mi hi ka chim duhnak a si ti siah cun zumtu hna kan nun thlarau ram ah Bawipa nih a kan tahchunhmi bia, a kan cawnpiakmi bia, thlarau bia an kan cawnpiakmi a si caah khan nang na nun le ka nun hi theipi kung bantukin an kan tahchunhmi a si caah khan hika hin zei kan ti la van van chim a hlei in tahchunhnak ka van lak duh khunmi a si caah tampi theipi kung kong hi ka van in hrilhfiahnak hna a si. I theipi kung cu theipi kung hi a kum thluan chuak deng in an ti. A kum thluan chuak deng hin a par a par ma cu khawh cun a thei a hmin ma cu khawh cun a thei ai sem hei ti bantuk hin kin ai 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 le pat lengmang ma ti khin ai her lengmang le cu caah cun anmah Israel mi pawl nih an khi hiti atu lio ah theipi kung he pehtlai in theipi kung kong he pehtlai in an hmuh ning ahcun a thei hi a thei lawh caan a si lo zongah hin a thei lak caan a si lo zongah hin a kung ah khan a par caan ma cu khawh cun a thei kha a nau deuh hei ti bantuk a u deuh hei ti bantuk tete a um lengmang tikah khan theipi kung a hnah a ṭha tukmi a kung a ṭha tukmi theipi kung ah hin a thei ei awk hi cu a um peng ding a si ti kha Israel mipi nih atu theipi kung he pehtlai in an ki tampi kan hmuhmi a si mu. I mah cuticun theipi kung cu a um dan a si i a tlai a voi khatnak a tlai mi te hi a thaw tuk ti si, a thlum zong a thlum khun ti si. I a hnu deuh i a van tlai mi tu hi cu a thlum ve ko, a thaw ve ko natein a tlai hmasat tir bantuk in a thaw tuk lo kan ti ko lai cu. A tlai hmasat tir cu a thlum zong a thlum, a thawt zong hi a thaw taktak. Van lawh hmasat mi te atu ah ka van chim cang kha, a voi khatnak June thla, September thla, December thla ma tin a tlai tiah ka ti cang kha mu. I a thlum tuk, a thaw tuk ti si. Ti hang zong hi tam ngai rua. I ma cu ti cun theipi kung kong, fig tree kong kan van zoh tikah ke an tial mi a si mu. I ma cu sina belte in hika zawn hi kan bawi atu i April thla hrawng, March thawh ṭhan hi March thla dih April thla hrawng hrang ah hin atu bantuk hi a si lengmang ca atu bantuk hi thawh ṭhan caan hi a si tawn ca hin April thla hrawng hrang ah hin zeidah a si ti si ahcun April thla hrawng December thla hrawng hrang i a thei an a u pawl van ti ko usih tlawmpal khi cu um dawh kha si. I ma cu khawh cu sina belte in a thei lawh caan cu a si lo nain a kung cung April thla hrawng hrang a um. A um i makha a kung i a ummi thei pawl kha June thla ah a hminmi kha an lawhmi tu khi a si. Le kha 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 thei a um dan mu, a par pa, a tlai pa, a van i sem pa, ma cu khawh cun a hmin pa. I a voi khatnak cem thei a tlaimi hi a kung, a phaw, a hahnak a kungpi ah khan a tlai, a kungpi ah khan a tlai. I a kung a phaw ah khan atu lai lei bantukin a kung cung i a thei a van i theipi a van i ser i a van tlai mi bantuk kha a si lai cu. Cun tlawmpal ah a zun hri hna khan a van tlai khi mu lai lei thei theipi khi a tlai mi khi. Cu ve bantuk cun Israel an theipi a kung i a voikhatnak a tlai mi a kungpi i a tlai mi kha mah kha a thaw tuk a thlum tuk ti si. Ma cu dih khawh cun a nge ah khan a nge a thing nge pawl ah khan an van par ṭhan i a thei kha an van i hlum hlum i cuticun a nge zong ah khan a tlai i ma cu khawh cun a hnah hram zong ah khan a tlai i lingmaw tlai mi a hnah hram bantuk kha mu khi ti bantuk ti khin a thil a thingthei a tlai dan kha si. Kha te kha ka van in tlawmpal te ka van in theiter duh ta hna. I cucaah cun theipi kung a tlai caan sihmanh hlah sehlaw a kung ah khan ei awk cu a um awk kha a si. Sina belte in kha kung ah Jesuh Khrih nih ei ding in a va fuh tikah khan a va fuh i ei ding in thingkung a va fuh zong kha a palh maw ti cun a palh lo. Zeicahtiah si cun atu ka chim bantuk khan a kung ah khan a thei kha a hmin rih lo hmanh ah ei caan lawh caan a tlai ei caan a si lo hmanh ah tlawmpal tal cu an a u tal cu a rak um awk kha si nain pakhat hmanh kha a rak um lo. I cucu te cu hika hin fiang tein Jesuh Khrih nih chiat a serh tikah a zultu pawl nih an i fian ngaimi cu Israel pawl zong hi Israel pawl zong hi Jesuh Khrih cu Messiah in Pa Pathian nih nan caah mi khamhtu Messiah ka run thlah lai tiah bia a kamhmi hna kha an hngak lengmang i amah belte tu cu Jesuh Khrih cu vawlei ah thlah a van si taktak tikah cun an rak cohlang ti lo. An bawi kha an cohlang ti lo. An bawi kha an cohlang ti lo. Cucaah cun hika hin an hlawtnak kha hika zawn hin kan hmuh i macuk cucun an rak cohlan lonak kha kan hmuh i nannih cu thei a tlai lomi a tlai lo a tlai a um lomi a leng pathual in biaknak sawhsawh lawng ai eih i biaknak a min i put ṭung i a chungah nunnak a ngei lomi a leng pathual lawnglawng nan si. Cucaah ti i chiat a serhnak zawn te kha hika zawn te hin tampi Bible cawnpiaknak lei nih an kan cawnpiakmi le Bible nih fiannak an kan pekmi a si. Cucu cu Israel a zultu pawl hna Israel ram zultu pawl hna zong nih khan Jesuh Khrih nih atu ah ka chim na cha khan chiat a serh tikah khan a leng lawng in ai dawhnak le biaknak phung tuahsernak lawng a tuah ṭung i raithawinak le tuah lengmang ṭung. Biakinn ah le raithawinak tuah lengmang ṭung. Pathian bia Moses phung bia cauk le i ken fawn i rel lengmang fawn ṭung. Sina belte in a taktak ah le kha vialte cung i nawl a ngeitu Khrih kha le nun ah cohlan ṭung lo. Aw, khakha dirhmun kha a leng lawng a si i a chung zeihmanh a um lomi Jesuh Khrih nih zeite dah a tahchunh hna ti si ahcun a leng lawng ah sirang i thuhmi a chunglei a thumi thlan bantuk tiah a ti hna kha mu. Chungthu leng nal a leng ah le ai dawh ngaimi le a ṭha ngaimi a lo ko nain a chungah a thumi a chungah zeihmanh a um lomi cucaah cun cu bantuk cu zeitindah a ti hau ha hau i mei lakah meiphu lakah peih i khangh ding lawnglawng he ai tlakmi nun a si ti kha a cawnpiak duhmi hna le tuchun ni ah nangmah le keimah zong atu bantuk caan te hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan cawnpiak duhmi a si timi te kha van chim ka duh i ruah awk a um ngaingai. Nang le keimah kan nunnak zong hi van ruat hmanh u law biakinn ah kan kal peng si ka lo maw cu biakinn ah kan kal peng biakinn atu ah kan khar tikah hin zeitluk in dah kan lung a fah. Zeitluk in dah biakinn kan i pumh khawh lo tikah kan ngaih a chiat. I kan nih Laimi caah cun biakinn kal lo hi cu a chia bantukin tampi ai ruat ve mi kan um i tu bantukin zawtnak ruangah biakinn kan phak khawh lo tikah zeitluk in dah kan lung a fah mu. I kan nih cu biakinn a kal a duhmi kan si, Bible rel duhmi kan si, hlasak a duhmi kan si, thlacam a duhmi kan si. A cheu nih rawl an ul an ul khawh ning in, a cheu nih bawmhnak an tual an tuah khawh ning a si khawh chung in biaknak lei cawlcanghnak ah a cawlcang ve mi Israel mi bantukin hi lio chan kan Bawipa Jesuh Khrih chan lio in Israel mi pawl tlangbawi pawl uktu pawl hruaitu pawl hna an cawlcangh ning bantukin tuchun ni han nangmah le keimah zong hi kha bantuk pungsan a cawlcang mi tampi kan um ve men lai cu. Kha bantuk cawlcanghnak nih khan kan Bawipa a lawmhter maw ti cun a lawmhter lo. Kha bantuk nun kha te Bawipa nih a duh maw ti cun a duh lo. Cu bantuk nun cu zei he dah a tahchunh ti cun chungthu lengnal thlan bantukin a chung a thu i a leng sirang lawng ai thuh sawsawhmi kha bantuk kha cu zeitindah a ti biaceih ni kha ni donghnak ni biaceih ni ahcun hell ah thlak ding lawnglawng a si ko ti kha hika han kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan cawnpiak mi a si. Cucaah cun minung hi Bawipa nih an kan hmuh tikah hin thei ṭha a tlai i a thlum a el dingah nangmah le keimah hi an ai ruahchanmi kan si ti zong kha fiang tein hika han kan hmuh. Zeicahtiah ruahchan ngaingai in theipi kung kha a va fuh natein a thei a tlai lo. A ngaingai ti cun tuchun ni ah nang le kei hi te ruahchan ngaingai awk ding in a leng ah cun kan um natein a chung lei ah zeihmanh a um lomi thei a tlai lomi nun kan si sual si ahcun tuchun ni ah nang le kei zong hi ni donghnak ni biaceih ni ah kan luat te la tiah i ruat hna hlah usih. Hallelujah! I ruat hna hlah usih. A caan a za cang. A leng lawng a si sual a si si ahcun kan chung chung lei nun Bawipa nih a lawmhmi a thei a tlaimi nun ai ruahchanmi nun bantukin Bawipa Thiang Thlarau nih a hruaimi kan sinak hnga ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Minung hi mah le mah i hlen fawi te. I kan i hleng kan i hleng kan i hleng i a donghnak ah kha kan i hlenmi kha kanmah le kanmah kha kan si ngai rua tiah kan i ruat thai tawn. Kanmah le kanmah kha kan si ngai rua kan si tak rua tiah kan i ruat le kan i hlennak nih khan kan hleng chin tawn. Le cu ca cun a biapi tukmi cu mah le mah hlen tluk i a bia a fakmi um lo. Ahohmanh kha i hleng hlah u, Pathian zong ahohmanh nih nan hleng kho lai lo tiah a ti. I cu caah cun Pathian kan hleng kho lai lo, minung le minung cu a leng in atu bantukin si thuhmi si thuhmi a rumra um ngai in kan umnak nih minung le minung cu kan hleng kho men lai natein chunglei taktak nun cun Pathian hi ahohmanh a hleng khomi kan um lo. Pathian ahohmanh nan hleng kho lai lo tiah Cathiang nih fiang tuk in a ti. Cucaah cun Pathian na hleng kho lai lo, ka hleng khawh lai lo ca a biapi tukmi cu nangmah le mah zong hi i hleng hna hlah usih. Cu cu Cathiang zong nih an kan cawnpiakmi a si. Nangmah le nangmah zong kha i hleng hlah ti an kan ti. Cucaah cun mah le mah zong hi i hleng loin Hallelujah! Nun dihlak tu atu caan ah i pur in Bawipa nih kei ka nun a ka hmuh tikah hin zeidah a hmuh theipi kung bantukin an hah lawng a ṭha ngai a kung lawng a ṭha ngai ko nain a thei a tlai lomi sam awk men chiatser awk men meiphu paih awk men ah a ka hmuhmi nunnak a ngeitu ka si sual la maw si sual lai lo timi kha tuchun caan ah hin pumpak cio kan nunnak ah i dap hna usih law i check tuah hna usih law Pathian bia nih kan nunnak hi rak kan hmuhter hrim ko seh ti kha hika hmun hin ka van chim duh ṭhan. Forhfialnak thazaang pek ka van in duh ṭhan na. Theipi kung nih a langhtermi hi Israel miphun he tahchunhnak a hman tawn. Israel miphun kha a tahchunh tawn, a langhter duhmi a si. I cucu cu Jeremiah 8 23, 29 17, Hosea 9 10, Joel 1 7, ai ti bantuk ah khan a tahchunhnak hna kha Israel a tahchunhnak hna kha kan hmuhmi a si. I Jeremiah 24 chungah cun zeitindah a ti ti si cun theipi a pang a ṭhami cu Bawipa a nawl a ngaimi Bawipa a nawl a ngai i Bawipa duh ning in a nungmi kha Pathian bia ning in a nungmi kha theipi pang a ṭhami tiah nawl ngaimi kha Jeremiah 24 ah cun Bawipa nih a timi hna kha kan hmuh i a tahchunhmi hna kha kan hmuh i theipi pangchia kha cu Bawipa nawl ngai lomi na mah duh paoh na um i Bawipa nih a lawmh lomi thil nunnak nifatin a tuah lengmangmi he a tahchunhmi hna kha Jeremiah 24 chungah fiang tein kan hmuhmi a si. Le cucaah cun hika ah hin atu nai ah theipi kung ah khan van kir ṭhan tuah usih law a ngaingai te ti si cun April thla hrawng a si ko na tein Bawi Jesuh Khrih nih theipi kung a va fuh tikah khan a thei kha rak tlai cang ding si. June thla i an pin ding in a thei an lawh ding a si si ahcun a thei a rak tlai cang ding si. I thei tlai caan i a tlai lomi a hnu i a tlaimi kha cu a thlum ti lo ei awk a tlak ti lo ti si theipi kung ah mu. Le cu caah cun atu ah khat le in kan van chim ding a si si ahcun pang a chiami si pang a chiami thei ti zong in ti khawh a si. A pang a chia cang cucaah cun a pang a chiami thei cu ei awk a ṭha ti lo. Kha Laimi cu thlai a cingmi kan si caah thlai a cingmi lo a tuahmi dum a tuahmi kan si tikah kan dum kan tuahmi kan cinthlakmi ah khin a theitlai an ṭhat i ei ding tlak taktak in a chuah ding kha kan duh dih cio. Hallelujah! Hallelujah! Hi bantuk in tahchunhnak ka van chim tikah hin kan i fiang khun la tiah ruahchannak ka nei ko. Thlai cingmi kan si tikah kawm kan cin tikah khin kan kawm nih khin kawm fungvui khi kawm khi fo ṭha tein a chuahter kha kan i ruahchan. Cucu nak hnga ding ah cun heh tiah kan thlawh piak, non kan toih piak a si ko lo ma cu kha van tuak tuah usih mu. Ma cucu kan tuah fatun kan cin tik zongah facang kan cin tik zongah a vui a ṭhat khawh nak hnga ding caah tuh caan ah kan tuh thlawh caan ah kan thlawh piak i Cuticun kan tuah. Sina belte in zun caan a van phak tik, ei caan a van phak tikah kawm hna ei awk a tlak lomi cu zeitin thla kan tuah? Kan sam le kan hlonh ko khi teh. Kan duah dih ṭhan ko hna khi teh. A si ko lo maw? I cu ve bantuk cun kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin nang le kei hi nang le kei zong hi an kan zoh tikah hin ei awk a tlakmi mi ca a khimtertu, mi ca a thawtnamnak a petu, a lumnak a petu, paw a khimtertu nun si ding in kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin nang le kei zong hi an kan ruahchan ve ti kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cucu cu Israel miphun kha Bawipa Jesuh Khrih nih theipi he a tahchunh tawnnak hna kha a si. I pangṭha kha a nawlbia a ngaimi ah a tahchunh hna i pangchia kha a nawl a ngai lomi he a tahchunh hna. Macun Isaiah 33 4, Jeremiah 29, Hosea 2, Joel 1, Micah 7 na rel a si si ahcun zeidah na hmuh lai ti si ahcun theipi kung cu ni donghnak ni, biaceihnak ni khi bantuk he khan a tahchunh hoi. I ka zawn te kha um, oh, rel cu ka rel ti la lo Bible ka von rel cun ka ka, ka zalo ding kha a sau lai caah khan uh, nanmah nih cathiang tu kha rak rel te ve rak rak rel ve te u law hika ah atu ah ka van chim na cha khan Isaiah ka van ka van rel than la tial a duhmi nan um sual ah Isaiah 34 le Jeremiah 29, Hosea 2, Joel 1, Micah 7 makha kha zawn te kha hika hmun hin ka ka van ka, ka van zalo ta ka van chim ta. I Habakuk zong nih hin a tahchunh ṭhiamṭhiam hoi Habakuk ah ka van rel ti duh hlah ning law Habakuk ah zeitindah a ti ti si ahcun a dum nih khan a ti kha dum kong a chimmi ah mu Habakuk nih kha lo nih khan theipi kung nih tlai lo in um hmanh sehlaw ka mitsur nih tlai lo in um hmanh sehlaw kha a tang a van chimmi tampi kha mu a donghnak cun Bawipa ah kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai ti a ti. Bawipa ah kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai ti a ti. Le cucaah cun hika hin theipi kung theipi kung kha ka van chim cang kha voi 60 leng Bible ah a tahchunhnak kan hmuh tiah ka ti cang na cha khan i theipi kung theipi kung a thei tlai lo in um hmanh sehlaw Bawipa ah kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hika atu ah ka van chim na cha cang khan theipi kung he tahchunhmi cu Israel mi zong a si i macu kho cun ni donghnak biaceih ni zong kha tahchunh a si i macun theipi kung thei a thei ṭhami cu pang ṭha he a tahchunh i a thei a chiami cu pang chia he a tahchunh i hau i hlonh i mei ah peih ding a si ko tiah a tahchunh tiah ka van ti cang. Le cucaah cun hi ka nang le kei hi teh zumtu hna kan kan nunnak nang le kei hi teh Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hmuh tikah hin nang na nunnak tu chun ni ah Jesuh Khrih a hmuh dan a kan zoh dan a kan hmuh dan kha cu va um rih sehlaw nangmah hrimhrim na nunnak ah hin te zeidah nang zei bantuk thei dah na tlai ve? Jesuh Khrih nih cun a thei a tlai ding ah thei a tlai ding ah ruah a kan ruahchanmi thei tlai ding in an kan hmuhmi na nunnak ka nunnak ah hin nang zeidah na nun hi thei a tlai ve maw ti hi ruah lo awk a um ruah lo awk hrimhrim a ṭha lo. Thei ṭha a tlaimi na si maw, asiloah dah pangchia a tlaimi dah na si? Pangchia cu zeidah a si ti si ahcun Galati a ngan panga chungah khin na hmuh lai i 20 in na van zoh a si si ahcun 23 a tanglei in na zoh a si si ahcun minung sinak nih a chuahpimi theitlai pawl hna kha a si ko. Hurduh cuai te nak te hna, hnah chuahnak te hna, mi ca i ṭhat lonak tuah te hna, minung theitlai pawl. Khakha theitlai pawl kha Jesuh Khrih nih cun pangchia bantuk i a tahchunhmi a si. Cucaah cun Cathiang nih Biakam Hlun chung zong ah profet hna nih an tahchunhmi pangchia kha si. Kha pangchia a tlaimi paohpaoh cu ni donghnak ni ah zeihmanh pehsolhnak a um ti lo. Anih cu mei ah hrem hmun ah a kal ko lai ti a si. Na cucaah cun tuchun ni ah na nun le ka nun hi van i zoh tuah hnik hna usih law pangṭha a tlaimi maw kan si, pangchia a tlaimi dah kan si? Jesuh Khrih nih a lawmh i thlaw a chuahmi maw kan si, asiloah thla Jesuh Khrih nih chiatserh i Pathian thinhunnak a ra laimi rawhralnak ah nang le kei hi hrawhralmi dah kan si lai ti hi atu caan ah hin nang le kei kan nunnak a thar in kan nun hi i check tuah hna usih law i zoh ṭhan hna usih ti kha hika hmun hin van in sawm ka duhmi a si. Johan dal 15 caang khat in caang hranak zawn khi na zoh a si si ahcun thei tampi Kan tlainak ding cu a ruangpi a simi Khrih i kan i pehtlaihnak lawnglawng ah a si lai ti kha fiang tein an kan cawnpiak. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Theitlai timi cu zeidah a si? Cu thei kan tlainak cu nang le kei nih kan nunnak ah zeitindah kan i theih lai ti si si ahcun Khrih nih a ruah ai ruahchanmi a duhmi nun theitlainak cu zeitindah kan theih lai ti cun a pakhatnak ah Khrih tette kan sinak ah khan a si lai. Hallelujah! Lamkaltu dal khat cang riatnak ah cun vawlei cung hmun zakip ah hin kei ka tette nan si lai ti a ti. Le cucaah cun Jesuh Khrih a Thiang Thlarau nun nih a hruaimi hna nun ah cun Thiang Thlarau Bawipa Khrih ca i a tette nun a tette nunzia in hmurka in tuahsernak in a tette ṭha kan sinak ding kha a tette ṭha kan sinak ding kha a si timi kha hika hin van chim ka duh. A tette ṭha kan sinak kha thei ṭha a tlaimi kan sinak a si timi kha hika hin tawi tein van chim ka duh ṭhan. A pahnihnak ah zeitindah thei ṭha kan tlaimi nun cu kan i hngalh lai ti si ahcun Galati dal nga cang 19 in cang 20 le cang thumnak zawn kha zaangfahnak in Bible nan i ken si ahcun van kan kau ṭi hna lai i. Minung si um, Minung sining nih a tuah tawnmi cu pangchia cu ka ti ko lai theipi pangchia cu minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen. Ziar an i ngeih, zu an ri, an au, an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Kha a tangah ka van rel lai 22nak zawn in zeidah a ti ti si ahcun hika ah Bawi Jesuh Khrih nih nang le kei kan nunnak ah a ruahchanmi ai ruahchanmi pangṭha thei kan tlainak ding a ruahchanmi nang na nunnak ka nunnak ah kan tlai ko si ahcun phun khat khat in na nun ka nunnak in a lang dingmi cu zeidah an si ti si ahcun Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak a lang lai ti si. A zate in kan nunnak i a langh lo hmanh ah pakhat khat tal cun pangṭha kan sinak kha nang le kei hi an kan kan pawngkam ai naihniam bikmi in kan hawi in Khrihfabu in macun ahohmanh nih an kan hmuh lonak hmun lam ha i kan um zongah thei ṭha pangṭha kan tlainak te kha fiang tein hmuh ding kan si ti kha hika hin van chim ka duh. I cucu cu hika hin ka van rel lai. Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun kha mah bantuk thil hna cu an si ti kha hika hmun hin fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun cu bantuk thil hna cu thei ṭha kan tlai maw tlai lo, Bawipa nih a lawmhmi, Bawipa nih a kan duhmi thei kan tlai maw tlai lo ti cu atu nai i ka van relmi 19 in 23 tiang ah khan fiang tein theichia thei ṭha cu kan hmuh. Cucu cu nang na nunnak ah rak i zoh ve rih law zeidah na tlai timi te kha hika hin kan kan ka kan i hmuh kan i hmuh ko lai. I Cathiang chungah hika fiang ṭha tein Johan chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein an kan cawnpiakmi cu atu ah thei ṭha thei thei tlai thei tlai thei a tlai lomi vialte cu hrawh dih thleng dih i meiphu paih ding a si ko. Thei a tlai lomi kung theipi kung thei a tlai lomi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih chiat a ser. Le cu caah cun cu thei tlai tiah kan timi cu Johan dal 15 chungah fiang tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan fianhmi cu keimah ah nan i pehtlaih lo a si si cun a ruangpi a simi keimah ah nan i peh nan i peh lo a si cun nannih nih zeihmanh thei nan tlai kho lai lo tiah a ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah cun Maka thawngṭha dal 11 cang 12nak zawn ah hin zei ruangah dah Israel mi pawl cu chiat a serh hna? Tahchunhnak an i fiannak tuk in zei ruangah dah chiat a serh hna ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih cu an theitlainak a hrampi a si natein amah ah Israel mi pawl hna cu amah ah an i pehtlaih duh lo caah annih ca khamh ding le luatter ding ah a rak ra ko natein amah ah an i pehtlaih duh lo caah vailam ah amah mi lila hna nih an khenh. Vailam ah amah lila hna nih an khenh, an thah. Le kan Bawipa Jesuh Pilate nih Jesuh Khrih le Barabbas kha ahodah ka thlah lai tiah a ti lio ah khan a timi cu Bawi Jesuh Khrih kha that ko that ko that ko ti an ti kha that ko that ko that ko tiah dawh an au kha Israel mi hna nih mu i that ko that ko that ko ti an ti a timi cu ziah ani cu zei sualnak hmanh a ngeih ṭung lo thah awk tlak sualnak zong a ngeih ṭung lo ti an ti na tiin that ko that ko hi thisen cu kanmah le kan tefa cungah hin i neh ko seh ti si kha anmah le anmah chiatserhnak in anmah le anmah kha chiat an i serh anmah le anmah kha chiat an i serh kha van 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 tuak man u that ko that ko that ko ti si anmah le anmah kha chiat an serh hi thisen cu kanmah le kan tefa cungah tlung ko seh ti a dawh anmah le anmah lila zong nih chiat an i serh cu le cu ruangah cun tuchun ni tiangah Israel pawl nih Messiah cu an hngak peng an hngak peng Sina belte in cathiang kan rel tikah hin kan kan hmuh khawhmi cu zeitindah a ti Israel miphun cu Bawipa nih a thimmi hna miphun an si. Hallelujah. Bawipa nih a thimmi hna miphun an si caah khan a rau lai lo a caan a van ra te ko lai. A caan a phak tikah cun Israel miphun cu Bawi Jesuh Khrih hrimhrim kha vawlei ah a voi hnihnak a rak ra lai i cu a voi hnihnak a rak rat tikah cun atu ni ah Gentile timi nangmah le keimah vialte thei ṭha a tlai i amah ah ai pe i Khrih ah ai pe i thei ṭha a tlaimi paohpaoh cu a lak dih hna lai i cu lawng a si lo maw a si hlah Israel pawl zong kha a pen ṭhan hna lai. A voi hnihnak a van rat tikah cun Messiah in Israel mipi nih an rak conglawmh ve ko lai. Atu lio caan ah cun Israel mi caah cun chiat caan, chiatser caan, dantatnak an in caan a si natein khatlei caan khatlei kam ah cun Gentile mi hna nangmah le keimah ah caah cun velngeihnak caan a si. Hallelujah! Velngeihnak caan. Bawipa a biathli, Bawipa a biatak, nangmah le keimah zungzal nunnak an kan hruai caan an kan pek caan te a si. Zeitluk in dah nang le kei caah thluachuah a lian, zeitluk in dah nang le kei caah a sunlawi. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hi tluk i a sunglawimi na caan ka caan hi a lak in a liam sual la ti hi, a lak in a liam sual la ti hi zeitluk in dah na nun ah tuak ṭhan hmanh na phang ve maw? A lak in a liam sual ding hi ngaihchia tuk a si. Nunnak timi hi pakhat te lawnglawng kan ngei. Nunnak timi hi pakhat te lawnglawng kan nei. Nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi? Reverend Thawngling Mualhlun CEBC an senior pastor nih ca a ṭialmi pakhat ka rak relmi te kan nunnak ah bia chim ngaimi te cu zeidah a si ti si ahcun vanlawng ai cit i an vanlawng vancung i a hlah sannak i an zuan cuahmah lio ah an vanlawng kha ai hnin tuk i thli hrang ciammam le kha nikhua ṭha ti lo ai hnin tuk ah hin e nunnak timi hihi maw chikkhat hi maw si ko timi hin kan nunnak ah Bawipa cawnpiaknak a ra thluahmah ti kha zeitluk in dah a sunlawi. Aw hi kan nunnak pakhat te lawng kan nei le hihi vanlawng han pakhat khat va cang sual seh law tiah a ti kha a catial mi a rel mi nan um ahcun nan theih lai dah ka ti. Khat te kha kan nunnak han kai cin kan ka khi a tang ngai ngai te i hi nunnak pakhat te kan neih mi hi zeitluk in dah a sunlawi ti hi atu kan dam ko lio le kan ṭhawn ko lio le atu bantuk in inn le lo ah a ṭhu dir kho, a ei ding kho le a ṭuan hawl kho dirhmun kan dir lio ahcun nunnak hi zeitluk in dah a sunlawi zia kha kan i fiang kho bak lo. Sina belte atu ah CEBC senior pastor pa nih a ṭial bantukin vanlawng vancung hna i vanlawng cung i vanlawng a tla la ma tla la lo ti thinphang ngai he ti ai hngilh lio hna cun nunnak a sunlawi khi khi bantuk lio caan a tongmi ca ko ah khin daw a sunlawi zia khi kan i fian khun cu. Keimah zong kan nih nupa zong vanlawng i khual a tlawng lengmang mi kan si tikah hin vanlawng a sannak cung kan van kai a kai thluahmah vancung ah nikhua hna a van chiat pah, vanlawng hna a van hngir pah thluahmah ahcun maw Pathian te ti caan hi a tam tuk cu. Zeitluk in dah nun a sunlawi zia khi kan i fiang. Atu ah zawt atu ah virus kong ah minung tampi lungre thei in an um i sizung ah an um i sizung i thaw ai dawp kho lo i thadawp a bawmh cuahmah mi se nih thadawp thachuah a bawmh cuahmah mi hna caah cun zeitluk in dah nunnak a sunlawi kha an i fiang khun lai. Zeitluk in dah nunnak a sunlawi kha an i fiang khun lai. Asina belte in atu chun ah nu le pa u le nau hna fale hna nunnak a sunlawi zia hi kan i theih lo tikah hin mu nunnak a sunlawi zia kan theih lo caah cun pei hi tluk i a sunglawimi hi Khrih ah kan i pehtlaih i thei kan tlai lo a si si ahcun ni donghnak ni biaceihnak ni lai kan luat la lo hi ti kan theih lo ruangah pei hi nunnak a sunglawi tukmi hi duh paoh in kanmah pumsa duhnak in pangchia kan tlai i pumsa duhnak in kar kan hlan cu ruah caan a za cang, ruah caan a za cang. Nunnak a sunglawi tukmi Bawipa nih a kan hlanhmi, Bawipa nih an hlanhmi hi sunglawi ten hmang ve ko cang hna usih ti hi ka hin thazaang ka van in pek duh hna. Jesuh Khrih nih a timi cu keimah ah nan i peh lo a si cun nannih cu thei ṭha nan tlai kho lai lo ti an kan ti. Cucaah cun thei ṭha a tlaimi kan si duh i Bawipa nih a kan duhmi, Bawipa nih a ruahchanmi thei ṭha a tlaimi kan si nakhnga ding caah cun kan Bawipa Jesuh Khrih ah kan i peh a herh ti kha hika hin van chim ka duh. Asine cun atu nai ah hlei nga nak in kan van relmi ah khan kan van lut ṭhan lai i hika zawn i kan van hmuh cun theipi kung cu chiat a ser i hlei nga nak in a van kal ahcun Jerusalem chungah a va lut i biakinn a thetnak kong kan hmuh. Biakinn a thetnak kong kan hmuh. Biakinn a thetnak kong kan hmuh. Ika ah hlei nga nak ah Jerusalem kha a va phak tikah Jesuh cu biakinn ah khan a va kal i biakinn chung i chaw a dawrmi le chaw a cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih cikcek. Biakinn tual kha thilri i cawhpiaknak ah hmang ti hlah u tiah a thlauh hna. Cun zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun ka inn cu miphun vialte hna thlacamnak inn a si lai. Asinain nannih cun mifir khua ah nan hman. Ruah lo awk a ṭha lo kha. Ruah lo awk a ṭha lo. Pathian nih a biakinn hi zeicaah dah hman a duh ti si ahcun thlacamnak in khatlei ka ti si cun amah hi i hawikomhnak thlacamnak ti cu Pathian he i hawikom bia i ruah kha si ko. Khatlei in kan chim ahcun mu. Le cucaah cun amah Pathian he bia i ruahnak ding, amah thangṭhatnak ding, amah sunparnak peknak ding, raithawinak hmun, sual Bawipa sinah sual vialte ngaithiam ko, ka fa sualnak, kei ka sualnak, ka chungkhur khar sualnak tiah sual ngaihthiamnak rai an thawinak hmun, thisen thletnak hmun, raithawinak hmun a si. Raithawinak hmun a si. Thianghlim tein Bawipa nih hmang u a tinak le amah hi i hawikomhnak, a tlangbawi hna an rianṭuannak, cucu hmun cu biakinn cu a si natein zeitindah Israel mipi nih an tuah ti si cun cu biakinn cu mifir khua nan tuah, nan thurhhnawmh, laileng zuarnak in nan thurhhnawmh, chawleh chawhrawlnak in nan thurhhnawmh, tangka thlennak in nan thurhhnawmh, pumpacawmnak in nan thurhhnawmh tiah a ti kha. Hika hin Pathian biakinn timi zawn te hi van zoh ṭhan tuah hnik hna usih. Pathian biakinn timi te hi zoh ṭhan van zoh ṭhan tuah hnik hna usih. Pathian biakinn cu khoika ah dah a um nihin ah hin a si ni ahcun? Hi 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 symbolic a chim sawsawh mi si a ngaingai te ti si ahcun, a ngaingai te cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih biakinn a thianh i biakinn hi mifir khua nan hman, thlacamnak ah nan hman awk a si, amah Pa Pathian in hawikomhnak ah nan hman awk a si ti a timi hi minung nih sakmi Solomon temple pi kha a ngaingai te cun a chimnak a si lo ti kha tuchun caan ah kan i fian ding in ka duh. A chim hnawhchan taktak mi cu zeidah a si ti kha thawngṭha cauk chung zongah kan relmi cu kan hmuhmi cu Farasi pawl Sanhedrin zong nih Jesuh Khrih thahnak dingah bia an faihnak an hmanmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun hi biakinn hi ṭhet u law nithum ah ka sak ṭhan lai a ti ti a si kha. Biakinn hi hi biakinn Solomon temple hi ṭhet u law nithum ah ka sak ṭhan lai a ti. Kan pupa nih nih kum cuzat an sakmi cu maw a nangmah ning hngal nithum ah ṭhet u law ka sak lai ti na ti an ti le an thin a rumh tuk hnga le cu ko nih cun that u, that u, Jesuh Khrih cu that u, vailam ah khenh ko u, vailam ah khenh ko u tiah Israel mipi a auternak hna zong kha a si fawn. A si ne si ahcun Pathian biakinn timi cu khoika dah a um ne? Jesuh Khrih nih hin ṭhet u law nithum ah ka sak ṭhan lai ti a tinak cu a ngaingai te ti si ahcun hi a pum kha ṭhet. that hmanh u law, vailam ah khenh hmanh u law, nithum ni a tho ṭhan lai. Thlarau in nan sinah a zungzal in ka um lai. A tinak, a chim duhnak kha a si. Lam atu ah Johan thawngṭha chungah kan zeitindah Johan thawngṭha chung kha zaangfahnak tein kan van rel ṭhan ta lai i Johan thawngṭha 15nak kha van zoh hmanh u law panganak zawn ah khan mitsur ruang cu keimah hi ka si a ti. A nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong an chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Bawipa loin nang le kei cu thei kan tlai kho lo. Bawipa loin nang le kei cu thei kan tlai kho lo. A si ni ahcun thei a tlai lomi cu zeitindah a tuah a si? Hi ka ka van rel cang bantukin thei a tlai lomi cu chiatserh a si. Pathian thinhannak dantatnak in a si. Meilak i peih awk menmen, hau awk i meilak i peih awk menmen a si. Cucaah cun Pathian Khrih loin zeihmanh kan tuah kho lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si, a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a ummi kei zong an chung i kum ahcun thei tampi a tlaimi kung a si lai ti an kan ti. Le cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih hika a bia hi van tuak tuah ning hna u sih, van ruat ṭhan ta hmanh u law. Kei zong ahohmanh ka chungah a um i kei zong an chung i kum ahcun Nikodemu ai fiang kho lo. Jesuh Khrih nih hrinṭhannak kong a chim tikah ai fiang kho lo. Zeitindah hi keimah upa pi cu ka nu pachung cun ka luh lai le hrin ka si lai? A si kho lo tiah a ti. Cu ve bantuk cun hika hin kan van rel tikah hin biahal awk ngaingai a ummi cu Jesuh Khrih nih ka chungah nan um i kei zong nan chung i ka um ahcun a ti tikah zeitindah Jesuh Khrih mi pumpi cu ka chungah cun zeitindah a um khawh lai e nu le pa u le nau hna van ruat tuah hmanh. Zeitindah keimah mi pumpi cu Jesuh Khrih chungah cun ka um khawh lai nu le pa u le nau hna van ruat hmanh u. A ngaingai te ti cun a chim duhnak cu hi mi pumpi hi a si lo. Nikodimo nih ai fian lo bantukin nangmah le keimah zong fiang lo in kan um ve sual maw? A ngaingai ti ahcun hi na pumpi ka pumpi hi Jesuh Khrih nih a chim duhmi a si lo. A chim duh taktakmi cu thlarau in kan chung i a um ahcun a tinak hi a si. A thiang thlarau in na chung i ka um i kei zong keimah ka thlarau chung in na um a si si ahcun ka chung i na um a si si ahcun zohhmanh nang cu thei ṭha tampi a tlaimi na si lai e ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A si ne si si ahcun hi ka a biakinn a thenhnak kong ah khan van kal ṭhan rih ne hna usih law a van i fiang tukmi cu ka van fonh ton dih lai i a van i fiangmi na van i fiang ngai ve rih lai mi cu zeithlah si ti si ahcun biakinn cu Jesuh Khrih nih ṭhet ula ka sak ṭhan lai a timi hi a ngaingai te ti si ahcun a chim duh taktakmi cu na pum ka pum hi biakinn a si e tiah kan ti. Hallelujah! Cucu cu Korin chungah hmun tampi ah kan hmuh i Korin chung ta hi ka uar caah ka lak lengmang mi a si caah Korin chung ta hi hika hmun ah hin van lak ṭhan le atu ah hin van rel ṭhan ka duh ṭhan rih ko. Korin pathum chungah cun zeitindah a ti ti si ahcun Korin kuat khat dal thumnak zawn ah cun Caang 16nak ah cun Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i kha kei cu an chung i ka um ahcun ka chung ah an um i kei zong an chung i ka um ahcun thei tampi a tlaimi kung an si lai kha van zoh hmanh. Pathian biakinn nan si kha nan i hngalh i Pathian thlarau Pathian thlarau cu nan chung i a um zong kha nan hngalh kha. Nan chung i ka um ahcun ti a chung i kan um i kan chung i a um ahcun cucaah cun Bawipa Thiang Thlarau cu kan chung i a um ahcun thei tampi a tlaimi kan si lai. Korin kuat thum 16 ah Pathian Thlarau cu nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucu cu thei tampi a tlaimi Khrih ah a hrampi mitsur ruangpi ah ai pehtlaimi nun kha hika Paul nih lak in a chimmi a si. Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun a ti. Ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu biakinn cu nan si. Cucu zawnte cu hika zawn ah hin a chimmi a si. Thian u, ziah mifir khua nan hman? Ka pa inn khatlei si cun a biakinn hi hi Pathian biakinn hi mifir khua hman ding a si ṭung lo. Thianghlim tein nan hman awk a si ti a tinak kha a si. Ni thum ah ṭhet u law ni thum ah ka sak ṭhan lai a tinak zong kha a si. A chim duhmi cu thlarau pum kha a chim duhmi si. Hallelujah. Na pum ka pum Jesuh Khrih nih biakinn i a chim duhmi kha a si. Hi na pum ka pum hi nun hlun vialte hi ka hrawh dih cikcek lai. Ka hrawh dih cikcek lai i vawlei ah phum a si lai natein zohhmanh ni thum ni ka thawh ṭhan ni ah nang cu nunnak thar in keimah he na tho ṭhan lai an kan tinak si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sina belte in Israel mipi nih an i fiang maw ti cun an i fiang lo. Sanhedrin hna nih an i fiang maw ti cun an i fiang lo. Atu caan ah thazaang pek kan duh ve mi cu nang zong hi nunhlun vialte kha Bawipa nih vailam ah a hrawh dih cikcek cang, a khenh dih cikcek cang kha. Nun thar i kan thar thawh i a thiang thlarau i hawikomh i thei ṭha tampi a tlaimi nun si kha tu cun caan ah Bawipa nih an kan duh ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu biakinn cu nanmah hi nan si tiah a ti i cucu cu 16 zawn nam Korin kuat khat dal ruk cang hlei kuanak le cang kulnak ah fiang khun in a van fianh ṭhan mi cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chung a ummi Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si cu caah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cu ruangah cun atu caan ah a si ne ah bia van i hal hna usih tiah ka duhmi cu biakinn timi hi zei set dah a si ti kha atu ah cathiang kan van rel tikah kan i fian bantukin nang zong biakinn na nun biakinn Bawipa Jesuh Khrih nih a thlarau pum a nunnak a thisen in a sakmi a thlarau nih um hnawh dingin a thianhhlimhmi biakinn na si kha nai hngal ve maw ti hi a biapi tuk. Nai hngal ve maw ti hi a biapi taktak a si atu caan ah hin. Kan i hngalh lo i kan pum hi zeitindah a ti nanmah ta nan si lo a man in cawkmi nan si ti a kan ti. Cucaah cun na pum hi nangmah ta a si lo ti kha nai hngal maw a biapi tuk. Kan pum hi kanmah ta a si lo ti kan i hngalh a si si ahcun a ngeitu ta thiang te le dawh te le ṭha tein a ngeitu pa ta caah khan kan kenkawi i kan zohkhenh ding a si. Mi thil na hlan tikah zeitik hmanh ah na duh ti paoh in na hmang bal lo. A rawk sual la maw? A rawk sual la maw? Ka khuai sual la maw? A hnawmtam sual la maw? Pakhat khat a cang sual la maw tiah kan ti le mi thil cu ṭha tuk in kan kilven le ṭha tein kan thianhhlimh le kan chiah. Cu ve bantuk cun atu caan ah Cathiang nih nan pum cu a man in cawkmi a si, nanmah ta nan si lo. Khatlei ka chim si ahcun na pum cu Jesuh Khrih ta a si, a thisen in a cawkmi a si, a nunnak in a cawkmi a si caah nangmah ta a si lo caah thianghlim tein na zohkhenh i a ngeitu pa sunparnak caah na hman ding si ti an ti tikah hin nai fian awk le kai fian awk a simi cu atu nai ah ka van tahchunmi mi thil kan hlangmi thianghlim te le ṭha te kan zohkhenh piak hna bantukin Bawipa nih an hlanhmi hi pum hi ṭha te le thianghlim te le zoh dawh te na zohkhenh awk le ka zohkhenh awk a si kha fiang tein Cathiang nih atu caan ah an kan cawnpiakmi si. Cucu cu nai piang maw? Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A biapi tuk hringhran. Na zohkhenh duh lo i na duh paoh i na tuah ko a si si ahcun zeitindah a ti ṭhan pathum 16 17nak zawn ah cun hi biakinn a simi Bawipa nih a biakinn ti an kan um i hi pum hi na hrawh a si si ahcun mifir khua i na hman a si si ahcun tinak a si mu. Mifir khua i na hman laileng zuarnak chawleh chawhrawlnak le miakmai duhnak sawhsawh le a thurhnawmhnak sawhsawh i na hman ko a si ahcun cu bantuk in hi biakinn hi na hrawh a si ahcun Bawipa keimah zong nih ka hrawh ve lai. Mifir khua i na hman caah na thurhnawmh caah na thianhhlimh loter caah Bawipa keimah nih ka hrawh ve lai ti a timi cu theipi kung chiat a serh bantukin nang cu mei ah ka hrawh lai. Zeitik hmanh a theitlai lomi mei ah hrawh dingmi, hau dingmi, mei ah paih dingmi nun pum a si lai tinak kha a si. Hallelujah! Bawipa nih thlarau mit in fiang tein kan hmuhter seh law thlarau hna in fiang tein kan hngalhter ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Biakinn tuchun ni ah biakinn kan kal khawh lo tikah aho paoh kan ngaih a chia cio, kan lung a fak cio. Biakinn kan kal khawh lo tikah inn in thawngṭha chimmi kan ngeih a hau cang. Inn in live in kan rak zoh i Pathian thangṭhatnak hla an sakmi kha i hrawm ve a hau cang. Nun kan teh dan kha ai dang taktak. Biakinn hi kan sunlawih taktak a si. Biakinn kan kal khawh lo ruang kan ngaih a chia tuk lai tlang lei le bang cu kan i chawn hna le biakinn kal lo cu thih bantuk ah an i ruah kha. Sual pakhat bantuk in an i ruah ve. Kha Laimi nih zeitluk in dah Pathian biakinn kan tlaihchan. Zeitluk in dah Pathian biakinn thianghlim in kan chia. Pathian biakinn ah biakinn ah khin na biakinn ah khin zupalang i put in a mi te i tuah in a mi te i tuah in zu kha na coh le a mi te kha na tep in na ei bal maw? Biakinn ah khin kan ei bal lo si lo maw? Biakinn ah khin a thurhnawmmi kip kha a hnawmtammi kip kha kan pum in kan chia bal maw? Sahdah hna kan van lak in kan sum in kan hmu maw? Asilo biakinn kuak hna khi cahliai ten kan zu maw? A zumi kan um lo cu biakinn kan kal tikah kan i pumh tikah khin mu biakinn kan timi nang le kei nih biakinn kan timi hi inn lopi hi atu ah Thantlang ahcun Thantlang biakinn pi Hakha ahcun Hakha kan biakinn kha Denmark ah Denmark kan biakinn kanmah le kan biakinn kan i pumhnak cio khi kan mitthlam in van suai tuah hnik hna man usih law khi biakinn zarhpini chun i kan kal tikah khin zei hlah si a thiang bikmi angki a ṭha bikmi angki ai dawh bikmi hnipuan a si ko lo maw cu Laimi le bang cu atu le bang cu Lai thil hi a phunphun in an van kan chuah hnawh ciammau le kan nih nu pawl cu kan lo ko atu hi biakinn pumh a um ti lo Lai thil i hruknak kan nei ti lo Lai thil i hruknak kan nei ti lo biakinn kan i pumhnak ah Lai thil kan i hruk cu mu kha Lai thil ai dawh taktak mi a ṭha taktak mi i hruk in pei aw si ko lo ma cu Lai thil kan i hruk le pei biakinn ah cun dawh tein ai dawh tukmi Lai thil kan i hruk i cuticun dawh te cun biakinn ah cun kan kal ko cu kan pa le zong nih ee necktie kha a phunphun a si ko lo mu cu nan coat a phunphun nan angki thar a phunphun ka nupi nih ka birthday ah laksawng a ka pekmi si kan mun ti cu ka fanu nih ka fapa nih nu le ni ah a ka pekmi angki te si kan man ti kan man caw ngia si lo mu tu chun zarhpani ah Sunday Sunday ni ah kai hruk kan ti kan pa le zong nih Ah, Khrihfabu nih laksawng an ka pekmi a ṭha ṭha le ai dawh dawh kha kan man i hruk le zarhpani biakinn ah cun a ṭha bikmi pei kan i hruk le biakinn ah cun cuticun thianghlim taktak in kan lu le kan kal cu a ngaingai te ti si cun minung sakmi biakinn i kan ṭhut kan dir ning le kan umtu ning bantuk hin Jesuh Khrih nih an kan tahchunh piakmi cu hi nan pum zong hi Khrih nih a biakinn a si ti an ti caah hi biakinn ah hin cuticun na lungput in siseh hallelujah na lungput in siseh na chimmi bia in siseh na khur khuaruahnak in siseh na cawlcanghnak siseh a thianghlimmi le ai dawh bikmi le a ṭha bikmi in na cawl na cangh ding a si ti kha cucu cu thei ṭha a tlaimi theipi kung pang ṭha bantukin Bawipa nih a kan tahchunhmi a si cucu cu na si awk a si tiah Cathiang nih an kan cawnpiakmi si hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Biakinn zarhpini caan ah minung nih sakmi biakinn ah khan kan i pumh hi a biapi tuk. Zei ruangah ti si si ahcun Mathai 12 30 ah a kan tahchunh piakmi cu pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si tiah a ti. Pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si tiah Mathai dal 12 caang 30 ah an kan ti. Zei ruangah dah pumhkhawmh a biapit? Zei ruangah dah a biakinn ah zarhpini chun ah biakinn kal a biapit ti si ahcun a biakinn thiang ahcun pei pakhat le pakhat thlarau in thazaang kan i pek i thazaang kan lak cu a ngaingai te cun atu ah inn ah kan um i live in thawngṭha kan ngai i live in Pathian kan thangṭhat i pakhat le pakhat thazaang kan i pekmi le biakinn chungah kan ṭhut i thianghlim tein kan i ṭam kan i ṭam dawh tein kan i ṭam kan i ṭam i kan ṭhut i hallelujah kan ti Bawipa Bawipa na ṭha tuk Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai hla kan van sak i a mi a fale hna hmunkhat i kan i pum i Bawipa sunparnak kan pek tikah zeitluk in dah a nuamh zeitluk in dah a ṭhat zeitluk in dah thazaang kan lak Pathian bia ṭha ṭha kan nunnak ah an van kan ronh ciammam le zeitluk in dah kan nun ai thar chuah zeitluk in dah thlarau lei Bawipa he kan i pehtlaihnak ah kan ṭhawn thazaang a der cuahmah mi kan hawinu kan hawipa hna zong nih zeitluk in dah thazaang ṭhawng ngai le zeitluk in dah an nunnak ah. Pathian biatak chungah thazaang a dermi hna kha a hruai ve hna. Pakhat le pakhat thazaang kan i peknak si. A biapi tuk. Cu ruangah Cathiang nih Jesuh Khrih nih pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si tiah a ka ṭhektu nan si tiah Mathai dal 12 30 ah an kan tinak a si. I pum hlah u ka tinak a si lo mu. A biapi tuk. Sina belte cu nak hmanh in a biapi deuhmi tu chun caan ah nang le kei nih i fiang u sih ti ka duhmi cu na pum ka pum hi Bawipa Jesuh Khrih nih ka biakinn a si. Nithum chungah nan ṭheh lai i ka sak lai ti a ti i a thi i a nunnak le a thisen in a cawkmi. Hallelujah, hallelujah. Hi thlarau nun nuntermi nun hi a si timi te kha hika hin a thar in thazaang pek ka van nin duhmi hna a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah nu le pa, u le nau, hawikom dawt vialte hna, a donghnak ah van chim ka duhmi cu, a donghnak ah van chim ka duhmi cu thei ṭha a tlaimi, Bawipa nih thlaw a chuahmi mei i khangh i ni donghnak ni biaceihnak ni ah kan luat a luat i minung tampi hna nih ei awk tlak Jesuh Khrih nih ai ruahchanmi thei a tlaimi kan si khawh nakhnga cun kan Bawipa Jesuh Khrih ah i pe ko hna usih. Hallelujah. Kan hrampi, kan ruangpi a simi Jesuh Khrih ah i pe hna usih. Jesuh Khrih ah i pe timi cu Johan dal 15 caang nganak ah a chimmi Khrih cu na khamhtu le na bawi ah na nunnak ah rak cohlang. Cucu tikah cun na chungah Jesuh Khrih a Thiang Thlarau cu hmunhma a lak lai i nang zong kei zong Khrih chungah hmunhma a lami, Khrih chungah a ummi kannih kan chungah Khrih nih hmunhma a lakmi kan si lai timi te kha van chim ka duh. Bawipa cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau in bia u ti an kan ti. Thlarau le biatak in nan biak awk a si ti an kan ti. Cucaah cun theitlai tiah kan timi thlarau i a theitlai timi hna hi zohhmanh nu le pa u le nau hna mah te i thei a tlai khomi a si lo. Mah te i thei a tlaimi khomi kan si lo. Judah mi Israel mi hna nih an i fian lo caah Messiah cu an hlawt caah annih cu an thei a tlai kho lai lo. Cu ruangah cun chiatserh an tonnak a si. Thlarau kan ti caah thlarau theitlai ti a si caah Khrih Jesuh sin lawnglawng in theitlai timi a rak ra kho. Cucaah cun nan nunnak ah Khrih a um hlan lo paoh cu zeitik hmanh ah Khrih sin i a tlai kha Khrih i a theitlai kha nan nunnak ah zeitik hmanh ah a lang lai lo tinak a si. Khrih i a theitlai kha na nunnak ah zeitik hmanh ah hmuh khawh a si lai lo. Cu Khrih i a thei a tlaimi cu cu Khrih i theitlai a simi Thlarau nih cun Thlarau nih a chuahtermi cu kha cu Thiang Thlarau i a theitlai cu Thlarau Khrih i a tlai cu dawtnak a si. Cucaah Jesuh Khrih cu nan nun i hmunhma a lak lo chung paoh cu thei na tlai kho lai lo, pangchia lawng a si ko lai. Sihmanhsehlaw nan nunnak ah hmun a lak tikah cun cu na nunnak ah cun a theitlai kha a lang thluahmah lai. Cu a theitlai hna cu zeidah a si? Dawtnak a si. Hallelujah! Lawmhnak a si, daihnak a si, lungsaunak a si, zaangfahnak a si, ṭhatnak a si, zumh awk tlakmi sinak a si i mah le mah i uk khawhnak theitlai kha an si. Cucaah cun cucu theitlai vialte cu Khrih cu kan khamhtu le kan bawi a si i a kan inpiakmi, a kan tuarpiakmi mi luat nan si cang ti an kan luatternak. Na pum cu nangmah ta a si lo, Bawipa biakinn a si, Bawipa ta a si caah cu Thiang Thlarau nih cun hmunhma a lak awk i a theitlai cu hi na nun ka nun na pum ka pum a langhter awk a si tiah an kan timi kha lunglawm tein a cohlang i Bawipa nangmah ta ka si tiah timi paoh sinah khan khuaruahhar in Bawipa thluachuahnak le nidongh ni biaceihnak ni hell ram Bawipa thinhannak mei alh chungah an kan luattertu a si ti kha atu chun caan ah hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Theitlai a ṭhami kan si khawh nakhnga a thei a tlaimi thingkung kan si khawh nakhnga ding caah cun thei ṭha a tlaimi kan si khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak lawnglawng ah a si. Khrih cu na khamhtu le na bawi ah na cohlang cang maw? Na cohlan rih lo ahcun Bawipa nih tuchun ni tiang na nunnak an zuahmi hi sunlawi tuk, zuahchan, nun hnawhchan na ngei rih. Cucaah cun Khrih cu na khamhtu le na bawi, na nun uktu ah rak cohlang law thei ṭha a tlaimi thingkung ah Bawipa nih na nunnak cu in sersiam ko seh ti kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi si. Thawngṭha kan i hrawmmi kan zate caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hika hmun ah thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu ah hika hin Abraham Sangnawl sermon page ah atu live hi tu zarh chung zarhpini tiang kan van thlah rih lai. Atu bantukin atu caan te ah khan a si lai caah like na tuah rih lo le follow na tuah rih lo si cun follow like kha page ah khan rak kan tuah law atu bantukin thawngṭha live kan rak chimhnak kha na sinah kan chim caan te khan a rak lut kho ve lai. Tuchun ah thazaang na la lai tiah ruahchannak zong ka ngei. Na hawinu na hawipa zong kha rak share ve hna law thazaang rak pe ve hna tiah hika hmun hin a thar in thazaang pe ka van in duh hna i sawm zong ka van in duh ṭhan hna. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zongah kan nunnak ah na biathli na kan theihter ṭhan. Bawipa nangmah nih kan nunnak ah na bia na kan ruah ṭhan caah kan i lawm tuk. Thei ṭha a tlaimi thingkung si kha Bawipa nangmah nih na kan duh. Thei ṭha a tlai lomi pangchia a tlaimi thingkung cu hau i mei ah peih i Bawipa cuticun hrawhral ding a si ko. Cucucu Bawipa nangmah nih kan nunnak kan thlarau nun kha na kan tahchunhmi a si i Bawipa le ka Pathian nung Khrih nangmah kan i pehtlaih lo i na Thiang Thlarau theitlai in kan nun kha na hruai lo a si siah cun ni dongh ni ah Bawipa aw na thinhannak mei alh chungin na biaceihnak chungin kan luat lai lo hrawh ding kan si ko Bawipa hau ding kan si ko Bawipa le Pathian. Cucaah cun atu caan ah nangmah na sinah thla kan cam. Na fale kan nunnak kan zate ah nangmah nih thlarau fimnak kan pe ṭhan. Pumpak cio kan nunnak na Thiang Thlarau biathli a thar in kan cawnpiak ṭhan, kan hngalhter ṭhan law hi kan nun cu Bawipa nangmah ta a si. Nangmah ta a si bantukin nangmah na lianngan na sunparnak le Bawipa le ka Pathian nung aw hallelujah nangmah na duh bangin run hmang ko. Bawipa le ka Pathian na Thiang Thlarau hmunhma la law hruai law thei tampi a tlaimi Bawipa nun ah nangmah nih tu caan ah thlaw kan chuah in nangmah nih kan hruai ko tiah hika hmun na sinah zaangfah nawl in thla kan cam a si. Tuchun caan ah Bawipa le ka Pathian nung na bia ai hrawmtu na fanu na fapa le an zate cungah Bawipa le ka Pathian nung a thar in Bawipa nangmah nih thlaw run chuah hna law thei ṭha thingkung Bawipa thei ṭha a tlaimi thingkung nun ah Bawipa le ka Pathian nung nang nih run hruai ko hna tiah an ca hrangah thla ka cam. Kan i lawm tuk hringhran. Kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lawmhnak bia kan chim kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Kan i lawm tuk. Nan zate mangṭha u.